Ano na? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Happy Monday! Primerong Lunes kan Marso 2025. Ano kuya dyan sa imong bitbit na panirahali sa Barangay Lanigay kan Pulangi? Garipertean sa imong darano di kuya dyan ta makakaulit lamang tabi. Fish! Daraho mo di kuya dyan tabi sa taas. Baka makakaulit ako after kaining programa. Maray na pagka-udto po sa gabor sa nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabi ang sa inyong pinagkakabisihan dyan? Primerong aldaw kan simana. Dakol na mga activities tigdi po sa tuyang palibot na ipiglalansa ang mga manalain ng mga ahensya kan gobyerno kasubagong aga ibong-ibong ang ang launching and kick-off kaining celebration kan Women's Month. Sabi ka nabasa ko, babae ka, hindi babae lang. Dakol ng mga activities ang mga ipiglansar kan mga government agencies, ang mga LGUs, tanganing ipahiling po ang pag-apresyar and then pag-suporta man sa importanteng papel kan mga kababaihan digdi po sa satuyang komunidad. And at the same time, so Bureau of Fire Protection Bicol ipiglansar naman itong kick-off ceremony para sa sarong bulan po na pag-obserbar kan digdi kan Fire Prevention Month. Para makamundo dyan kaso Sabado, which is the first day kan Fire Prevention Month na iyan, igwanin sarong residensya dyan sa Barangay Mabinit ang tinumpos nin kalayo. Maringan ni isa na tamakaskas po so naging responde kan mga pagtaraning ng mga residensya itong sa mga kapitbahay. Mabuyo man mag-abot sa mga bombero hali sa BFP Legazpi. Sabi ni Sir Gary Santander. Far out naman niya Miss Angel. And then, nagrespondi man sinda, sabi ni Sir Gary, dyan sa may parte kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Makalihis na sarong personaan na kuryente sa itaas ining porsyon sarong building dyan, sarong edifisyo. And then, naitransportar man iyan pasiring sa pinakaharaning ospital para matauanin magkakanigong atensyon medikal. May mga audience ako digdi sa marina pagkauto sa mga interns hali sa Bicol University. Maray pa ning mga akin na inita, nakapangod to na. Day ko, alat daw, sisay dyan, i-chat din daw kang pangaranin daw para i-shoutout ko kamo. Tapos, po digdi, mga journalist, mga broadcasting students ini dyan, haliin dyan sa kuyang department, ang Print and Broadcast Media Department sa College of Arts and Letters. And then, kasubagong aga, may nahiling na akong post kan sa kuyang mga amiga dyan sa may parte ka na Department of Department of Environment and Natural Resources. Takan programang kaya kan Saturday, may nakahuron si VP Henry hali sa DNR Bicol. Dahil ang tango niya na pagkaaldaw, pagsiselebrar po ang World Wildlife Day. Kasubagong aga, may pigbuwian na sarong eagle dyan po sa kabubuldan kan digdi Mount Masaraga Watershed Forest Reserve. Saro ining serpent eagle. Nahiling ko may nagkahiling na ako kaning po sa social media. Tigahalat ko lang sa official na press statement na ipapaluwas kan na Communication Office headed by Ma'am Ansi Lawenco. And then at siya na pagkahapon, magkakaigo po ni na film showing naman para duman sa mga estudyantes ka na manalain ng mga eskwelahan nigdi po sa probinsya kan Albay para po digdi sa selebrasyon na inita. Sabi kaso kanakalis na Sabado ni Forest Management Specialist 3 Ma'am Jenica Ann Mendoza na ang selebrasyon da Kuya June kan World Wildlife Day and minataunin doon
sa pagtaunin na importansya duman sa mga wildlife, mga animals na nasa wild, na dapat po na proteheran ta itong sunatural na istara ninda. Tanganing may mga dakulang may mga signifikante po kaya yan na papel sa satuyang kapalibutan, partikular na itong cycle kay itong sa mga pagkaon, and then itong balance sa tuyang ecosystem. And katuwang ninda duman sa pagbuwi kasubagong aga kan ining serpent eagle itong su wildlife dyan po sa Albay, and then Suchad katuwang po ninda dyan sa gobyerno provincial kan Albay. Iyan po ang mga activities nila. Pero sa mga provincial offices po ninda, mga Senros and Penros, igwa po rin mga nakalinyadang activity po umunya na pagkalda. Pero sabi nga niyan, pagprotehir da po sa kapalibutan, dapat oral daw ta po yan nagibuhon sa pagikan tamang pagtapok, nin mga basura sa dapat natapukan, pagiging responsable sa mga basura sa satuyang mga harong, and then iba pang mga ways tanganing mapangatamanan po ang satuyang kapalibutan. Maray na pag-auto kay Sir Ronnie Sartorio, sabi na God bless PNP. Nakaantabay po ngunya na pag-auto digdi po sa tuyang programa. Duman po pala sa mga nagaharapot, may tig-forward digdi sa kuya si Ate Ange na anunsyo. Taigwasin ta po ni na massive disconnection activity man po ngunya na pagka-aldaw, Marso 3. Kaibahan dyan ang branch 1 sa may parte kan Santo Domingo, sa Kamalig, igwa po sa nadyanin mga barangay na dudumanon, and then sa munisipyo po kan Jovellar, Alba. Duman sa mga konsumidores sindang may mga existing balance, mga konsumo na dai pa po nababayadan, pwede po kamong magpasiring sa indang mga accredited na payment centers, Bayad Center, Kamalig Bank, ECPay, BDO, GCash, and then dyan po sa SM City Legazpi. And then ang pagirumdum ninda, po digdi, duman sana sa mga sa mga lehitimong empleyado po ninda, makipagtransaksyon, di ka mo magtubod sa mga persona nagpapamidbid na ako ngaya empleyado ngaya kan Aleco o ining Albay Electric Cooperative. Tapos nagahagad kuya dyan ki certain amount para ngaya, di ka na ngaya magparapila ngaya dumanta. Ang connection baga ngaya, pag-apply, pati ang reconnection. Dako lang ko mga nagkakabarasa and nagkakadarangog kuya dyan na medyo halawig ngayaan pila. Dahil ka mo magtubod sa mga nag-o-opresir ni na anuman na serbisyo, hali sa anuman na mga ahensya kan gobyerno na may kasalida po na or may tigahagad na kantidad, kasalida nin makaskas ngayang pagtaon ng serbisyo. Dahilan ta, posibleng iyan po ang ilig. And then duman sa mga mahihilig magkaon kuya dun kiwi, mga shellfish, sa gararay po na nagpagiramdom ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa publiko na itong mga kadagatan digdi po sa may parte kan Milagros Masbate an positibo po sa po digdi sa red tide toxin o ining paralytic shellfish poisoning. Basado man po yan sa resulta kaitong ikinuwang mga samples dyan, ipigpairaron po yan sa laboratorio, and then resulta ka yan, ipinaluwas ka na kalis na aldaw, basado digdi sa Shellfish Bulletin number 6 kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Dahilan ka ipigbabawal po itong pagkonsumo muna kan mga shellfish na hali po dyan, pero itong po digdi mga sira, pusit, and kasag, pwede iyan ikonsumo given na dapat po iyan matanos ang pagkakalinig, and then marahay po ang pagkakaluto kayan tanganing maibitaranta itong man na maraot na epekto sa lawas kan tawong makonsumo po kaiyan. Pero itong remaining na tulong lugar na pigmo-monitor po kan BFAR, ining kadagatan sa Sorsogon Bay, sa Wag Lagoon sa Matnog, and then sa may parte kan Mandaon Masbate.
iyo po ang negatibo sa red tide, kaya safe po sindang o safe na kaunon o konsumuhon ang mga sira and iba pang mga laman dagat na maghahali po sa nasabing lugar. Iyan po ang anunsyo hali sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. And sa rupang anunsyo, duman po sa mga interesadong mag-donar ng dugo, may ipigpalawas na pong schedule ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Hilingon po nila duman sa indang official Facebook page. May naghapot tigdi Kuya June. May ipig-post man ang Gadso Legazpi City Police Station na supersonang nadakop na may kasong qualified theft dyan po sa Barangay Maslog. Maray na pag-auto kay Kuya Jarel Aranya. Naghahapot susaro tang amigo. Kunang tada at waranin pangaran at the same time, sa mga mugshot na ipigpo-post kan mga palidikan mga barkada ta dyan sa mga kapulisan sa satuyang palibot. Dahil na ngayon ipigpapahiling. Sabi ko ang simbag ko na lang didi Kuya Joe. Iyon na kaya daa po ang directive kan mga kapulisan bilang pagprotehir man da sa sa information, privacy man kay ini mga suspetsado. Ang hapot man, may pasigunda na hapot sa kuyang amigo. Sabi na, paano man nga maaaraman na kung halimbawa nga kami ang naging biktima nga kang pagmaabas ka iyan. Paano mi nga maaraman na kung an persona ngayang iyan, iyo talaga nga sususpect. Paano nga kami makakasaangat ngayanin magakanigong kaso? Madugang-dugangan lamang ngayaan kaso na pigkakahampang ka iyan. Just in case na may siring kamukha na sitwasyon, pwede man gayud makipaghuron sa sa mga stasyon kan pulis kung pwedeng masirip ang personang ito. Tanganing ma-identify po tabi nindo. Pero kami digdi sa DCGB, aloy ng panahon iyan. Talagang dain na po pigtatawan pangaran and dain na pigpapahiling itong sumanga pandok kan mga personang naldakop. Maray na paggawdo kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravax Animal Bite Center. Ano po man Kuya Jo? Pwede na po katang mag-soro-soreblagan ngunya na pagkawdo. Happy birthday po muna kay Kuya Jomar Bien. Ang samuyang koresponsal dyan po sa Premier Distrito kan Albay. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical si Kuya John Napoles. Ako po ang sa inyong nakaibahan ngunya na pagkawdo. Ako po si Angel Mustaza. Maray na hapon. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kilo.